Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 12 yawnyir 36-ir nae 48 keuvni, smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq-anr nymrsanr ghaq siqnya lawnmr-aq, aqyawf-euq nymr-anr smrkhoeq maqbi urlarni lof taef-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf khawf yawmuiq-aer laeqhmq taq yawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqduq-aer jawrluf-eu aryamq-anr tsawrhaq-euq Zaqmar oe taef-a laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, yawjeq majeq dawq heu ngamaf-anr taef-aer aermawf-eu te lor. Maqngeur nar, yawqghaq navluf-eu gharduq maeq-eu le lor laer narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq miqsor yawzaq deuq-anr hawhaw aryamq tsaqni dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq de laer nymrsanr ghaq nae khaertaq-euq zaqkhav deuq-euq aqyuif ghaq aqsurghaq-aq, safjav zif haw zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq mae. Nymrsanr ghaq ghoflar ngae, khoerlof-aer mrluf gar zaqmawr nar, zaqkhav khoerghaq guiqlanq huiq-eu mae. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Nymrsanr ghaq zaqkhav khoerghaq-anr myawqganq yawqjeq navluf-anr hawteq-eu aqyuif bigeuf taef-a. Aerkhawf, zaqkhav deuq-aq, zaqkhav deuq-euq aqyuif khoerghaq ngaq-euq sanqpaq yawkawr-aer maqghof lar-a siq laer noeqhaw, aqyawf-euq cawq zaqkhav deuq-anr diqdiq-aer dzaqyaef dawrbov hawr jawrluf-eu mae. Teulof-aer zaqkhav deuq-euq aqyuif khoerghaq maqnoeq maqduq-aer jawrluf ngae, maqnoeq-eu aryamq lafkhoer aqyawf-euq yawsanr ghaq ghofkeuv lar taef-a. Khoernar, aqyawf-anr yawkhav-aer diq haw safjav maqzif-eu tsawrhaq deuq naeq-aer bijawr taef-a. Yawqha-euq yawsanr ghaq-euq nuima-anr siqnya-eu khawf, maqmr maqshar-aer maqlaeq maqlaeq hmq dan ni jawr-eu